Itakeigua gita wakiri Kamotho sweet yoka guku. Ni my son. Oh, ni your son. Wakiri Kamotho ni my son. Ya. Kaiwe sani ginya ndeni ti wa son. Adrian niwe. Ndiga Kamotho we ho ukaga mwemurehiwe macicio. Kamotho tagwo Adrian. Koguo atuitwo mwana wakwa. Ucio ngene Harrison. Ucio ngene Harrison. Eho ndiretha. Ungi ukaga mwerehiwe na macicio. Adrian. Harrison. Eda ne mo ucio kwa mweru fiu. Harrison. Ne Harrison Kenya Njui. Matigire kurwa. Mani ndia bara. Mundu makuragia ake andu ni uru na mundu muthoni. Koja warumagio we Germany kaiga kuiguira tha. Inoka. Mwana wako e paki. Oya mwana wako e metaboi. Niyo twairaga thina ni ucio wakiri. Ngate. Ndiari wakiri thina. Thina wari. Ni njoi ngoragio ngi. Ni mutu. Bas, ni hongo kaga tiga waiga gathemba. Very nice. Nice, very nice. Niwe kana ko dirikania nice, very nice. Muigai wa Njoroge akeina. Ona ne muigai we idira kigathe na wito ne mutu. Na tikeni na nagera nyakire. Mundu ndedi kuria kwenderia. Thoko ni neno yi. Ole wa twekiro heberie zeru jingi kuma Spencer wira ha. Kuwo kumenagira kipu. Ndio tifundu menete. Wezo rathi. Ni maguka othe ne itu. Travelers. Ni mwatengeranite. Hede okware kuhio dara muthoni kana ene twaturaga uguo muthoni kana apost kwa na muthonda postete. For once ukienda thayo. For once. Tweregaira muthoni paragraph nake kwandike kijete rurimi-ini. Dari busy. Oh, Germany. Nekio. No gatikaga. Na no ndari na mwana by the way. Aya, wale na ndira. Ndari na mwana na mami. Opposite ya busy ni busy. And in your mind. By the way, I was very busy. Oh, you are so busy. Gutire kindu kiuru gutravel thiko nini na mwana na mami. Na mamu wanyu. Na nona twakire nginya na aini. Na DJ Dibun. Riu ithakagi agikua mehia maku. Niwe gutuikaga. Niwe mari target. We ugiona kandu nginyiteka we gukinyitwa wa ithaka. No ria waru. We na nyitiro. Le watengerania. Kware kireiria ata tondu ni matutigire hangini muno. Gutire kandu kiguta mbirita mwana we guciria. Ndio we. Na ithe ndia gicokira wira. Gathemba kihigana ndeko ria kujirite. Okogwo ni kurehorehetwo uguthe. Gathemba rehigana ya kujita ni ukuhe. Nego kuongera tuthi na mbere. Nyakera tuthi na mbere. Mwakinyanirie ku.